Abeg, make una talk true. Which person fit do this kind thing for him babe? Hey, as a guy in general, can you go extra mile to do this for your babe? Talk true, like seriously, can you risk your life to do this? Hey, for my country where we dey so, for this country, oh, I doubt. They go tell you say for woman, hey, abeg, I no fit kill myself. And for ladies, shey you fit do this kind thing? You fit follow your bobo? If your bobo tell you say, okay, oh, Cynthia, I want to take you out on a date, and eventually come carry you come here, say make you sit down for this chair, make the rope dey carry you go, you fit do am? Me personally, chai, which kind love be that one? I go tell you say, bobo, e sure say you no like me. You no like me, because how you go carry me put for this kind act? Say make I come do, make I go on a date with you. You wan kill me? No, I no get the stamina, I no get the strength, I no get the mind, even for me to, in short. Me looking at this video, go see say the guy, see the guy wear shade. E sure say that girl don close eye, she don close eye. She don close eye because naturally you open eye, you dey look ground, you go dey feel say you don dey ground already. Love dey sha. Some people dey, they fit go extra mile just to satisfy their spouse. It's really lovely. It's lovely. If you are such men that go extra mile to satisfy your girl, God, you are wonderful. You be man. You get my touch, me pa, ne, ya chofan.